يدرسوا مادام عندنا امكانيات نتاعنا، الحمد لله، مادام حنا نصنعوا الانابيب نتاعنا وعندنا شركات خواص ولا ما يهمش، المهم جزائريين، باش ندير l'interconnexion les barrages. غدوه عوض ما نفتح les vannes pour décharger un barrage حفاظا على la sécurité نتاعو، المياه هذيك الزايدة ندفعها لل barrage à côté. Les grands transferts. Les grands transferts doivent se faire. Quand on a réussi à faire un transfert, le seul، يعني la modestie، التواضع نتاع الجزائريين ما يتكلموش عليه. Le seul transfert en dehors des États-Unis d'Amérique, et je le dis de manière officielle, 750 km Ain Salah, Tamanrasset, c'est l'Algérie qui l'a fait. Et on peut continuer, فخر لبلادنا، on peut continuer à faire des transferts بين حتى نوصل غدوة مش عارف من سد كوديتا سردون ولا من سد قدارة. ايه، نوصل بها للعاصمة ونوصل بها الشلف ونوصل بها. الله يعاونكم، يعطيكم الصحة.